angka amo belai ang nagoi belai mane amo tini do phanang punia sak tongi mang rakha hanai live ma phai ka tawang kaga hambai nerok jata no phaide na bole nerok jata no phaide do ang butong nai angkai jara ang mai kok sana musungai dak photo ti sana musungai dak adina photo menak ma khai like kriya photo ti halai nei sing o jagao protek bosoron o jagao kali mutai kaileyo ebong berat kle borok jomeo jaga sai asida oro phaina hangke telemura ni chimi phaikang kana mungia kami sokima sikang o jaga lama gandarano engkai yang kai yang tika runga musukmani abong ka ihiyang yang naila o mokai sabano onai pare o mokai ini je Tripura raja Tripura yajjo Tripura hoste rangcak Tripura sa ma hacin daojit ti daojit do diputar bohma hai je rangcak Tripura kabe kiwi rangcak Tripura sini tamuni humale Cina Tripura hawa je kai abono ongo rabar kai di ongo kwai kai di ongo dragon fruits kaicho khani je khlai bebak si ongo Cina ro amo Cina mo rangcak ha kai omo kai jati songnai hena khana omo kai bongsoni jati pon bongso bolte tang bukti bongso Tripura sa bongso ni mane Tripura jo je tongnai dak joto ni bagai ake wansa du tangne blara iya bo satta kwa Tripura hani bongso je tongmani wansa sikam je tongmani ha bongso dului oro borong ni mungi jati songjang engkai yang kai tai ekta duita tinta kaitnya yang kai berei ayang ka berei apa ke angka atta district tongo sini Tripura wo atta district ni hamkrai ni bagai haina bla hamkrai ni bagai oro jati songjang engkai khana saripang bolte sengaingo sini je engko main program ni engkai oro nograyong ni sabno kok kha sengoro kobok sini tribal minister acha menteri na porong bera menteri bikas depan mano kobokha tai kai iem komol koloi ti sini tai sini ang ni se botong na yang to anu tole kobok ya phajang ma phaina ni elaka singka ba diem khwai kai SDM Tiliamura acha do video mungya kami acha bela hamani engkai oro hor hopung mela cholinai engkai tai orkestra budok cholinai na kiton cultural program na parani serai khrai abo bela kaham hopung cholinai na natamo abo hopung cholnai o je acha kali puja ba hor jong de 17 amsaini phainai abo sun kaisa branch hisabe torbo ajani kaisa branch ni phaiei o jaga borong samu mosanai acha sini kanai kalmung kemucu cini kalmung mutai loboi acha motai na loboi acha ba ang muma phainai hayakai tai suju mangrak ang age DSP DIB inspector DIB tongfur khobor mangkha abo angka 2014 13 bo phaina ni wansaka kintu nongni ma ano soya da engkai khara soni soya saimia engkai 13 14 tongkha ang 2 bosor afromaya engkai yo tiasar thangi to tai sujukri phainani afromaya engkai taklai nagranta ma ano soso aga to se solai dong aya taklai tola ani duty ani elaka kama phaine no phaioi oro nai phaidi baiklai jati soglai